Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha sentru abastesimentu kombustivel iha kapitál Dili, hodi atualiza kona-ba presu kombustivel ne'ebé daudaun ne'e iha ita-nia rain. Maluk sira, tanba ne'e atu hatene kona-ba presu kombustivel iha sentru kombustivel sira iha kapitál Dili, ami sei halo entrevista ho jerente sira husi kompañia Borala, no mós husi kompañia Vidic, hodi relata ba ita-boot sira razaun husi presu kombustivel ne'ebé daudaun ne'e sei mantein ka tuir presu globál. Tanba ne'e, maluk sira, tuirmai ita akompaña entrevista ne'ebé Tatoli halo ho jerente hirak ne'e. Obrigadu. Ami-nia postu abastesimentu Vidic Full Tank, ami mantein presu de 15 em 15 dias iha mudansa iha presu husi fornecedór. Karik ne'e liu 15 dias, sira la muda presu. Sira la muda presu, ami mós la muda. Se sira muda presu, ami mós tenke muda obrigatoriamente, ka lae? Mas atu hatete de'it katak presu sei mantein nafatin. Ha'u sente iha situasaun mós funu, sei stand-by hela, mas mezmu iha fulan kotuk ida-ne'ebá mak funu hanesan maka'as uitoan, barril de petróleu la liu 110 dólares. Entaun, ha'u sente ne'e, presu petróleu sempre, ha'u sente sei kontinua ho marjen ida-ne'e. Ita-nia fornecedór, bomba, postu kombustivel, postu abastesimentu kombustivel ida-ne'e, ami sosa husi kompañia Eto, ami mós sosa husi kompañia Pertamina. Às vezes kompañia Eto, solar ou gazolina menus ona, entaun ami sosa husi Pertamina, dala barak Pertamina mós hotu tiha ona, ami sosa husi Eto. Presu ladún iha variasaun husi fornecedór ida ba fornecedór seluk. Se sira mantein folin mai ami hanesan ne'e, ami mós mantein folin ba populasaun hanesan ne'e, ka lae? Ami tenta la aumenta folin to'o lalehan husi kombustivel tanba ami mós responsavel ba moris loron-loron husi populasaun sira, ka lae? Iha tempu funu, ema hotu sofre, ema hotu sente, entaun SPBU mós também nia marjen lukru mós redús uitoan, ke para ne'e povu mós bele asesu ba mina baratu uitoan, ka lae? Daudaun kada litru ho nia presu hira? Agora ami fa'an gazól 1 dólar e 54, gazolina 1 dólar e 44. Husi 15 dias ba kotuk, ami hatún 1 sente ba solar, hatún 1 sente ba gazolina. Iha fulan antes funu nia presu normál, eh? Nia presu normál hela, só presu másimu mak ami atinje ne'e foin fulan kotuk, gasóleu 1 dólar e 55, gazolina 1 dólar e 45. Quer dizer, liu sêntimu ida husi agora. Mas ami-nia predisaun, dala ruma ne'e 15 dias tan tuirmai, dala ruma ita sei hatún folin tan. Tanba presu husi fornecedór rua ne'e sei estável, sei estável hela. Sei estável hela. Parese subsídiu husi governu karik ne'e la'o hela, mak fornecedór sei mantein folin hanesan ne'e, entaun hanesan ne'e sei di'ak. Iha antes funu ne'e nia presu 1 dólar 15. Ami fa'an, ami loke, foin loke fulan haat liubá, ami-nia folin promosaun 1 dólar e 8 cêntimos ba gazolina, e 1 dólar e 18 cêntimos ba gasóleu. De la hatene bainhira mak ita bele fila fali ba folin ida-ne'e. Daudaun ne'e sosa husi fornecedór rua Eto ho Pertamina ne'e, kada barril ne'e ho nia presu mais ou menus liu 100 ka oinsá? Ya, mais ou menos ami sosa husi sira ne'e menus 10 cêntimos, por volta disso. Ya, mais ou menos. Husi kompañia rua. Husi kompañia rua, mais ou menos, folin hanesan. Ya. Agora presu mantein. Ami foti iha fatin rua, ida iha Eto, ida iha Pertamina, mas liuhusi stakeholder rekarga fuel ne'e. Husik kedas dia 15 de abril ne'e, sira fó presu tun uitoan. Husi Carrefour, i dia 1 foin daudaun presu mantein nafatin. Kada litru hira mais ou menus? Gazolina sira fó ami 13, ora hira? 140, solar mak 140. Depois fa'an fali mak? Agora fa'an ne'e bensin 144, solar 154. Solar mós ami hatun fali uitoan. Kompara ho antes ne'e? Horibainhira solar 159. Bensin nafatin, mantein. Mas agora tun uitoan ka? Sin, sin. Tanba ami foti iha Pertamina mak tun. Iha Eto, foin daudaun ami husu informasaun, sira-nia folin sa'e fali. Ne'ebé ami foti fali Pertamina. Pertamina. Sin. Antes funu ne'e presu gazolina normál? Natoon seidauk funu ne'e bensin 110, solar 123. Be nia sa'e, sa'e, sa'e mak to'o kedas agora. Foin daudaun ne'e ami sa'e tiha ba be solar 162, bensin 158. Foin daudaun Pertamina hatun fali, maka ami hodi hatun fali. Iha problema stok estavel? Stok estavel. Depende ba distribuidór sira. Kuandu sira hatama nafatin, ami stok estavel. Seidauk iha informasaun ruma katak fulan ida rua karik presu ne'e bele tun? Ne'e ita haree ba presu globál ne'e de'it, ita haree de'it ba situasaun ne'ebé mak akontese be Irán ne'e de'it. Mas be, sorte boot be, nia la sa'e. Só depende kuandu iha ne'ebá normál ona, nia sei tun fali. Hanesan Na'i ka sentru fornesimentu kombustivel iha Borali. Sin. Impaktu hosi presu mina sa'e ne'e oinsá? Impaktu, ita-nia kliente barak, ninia forsa ba sosa mak menus tiha. Uluk kuandu presu baratu, ezemplu, loron ida sira bele enxe to'o nakonu. Mas agora kan, balu enxe para bele uza de'it. Nia impaktu mak ne'e de'it. Mas nafatin buat hotu-hotu normál de'it. Ami bolu Pertamina Esso be 2 dolar 20 sen. Kada litru? Sin. Ba 5 liter ne'e fa'an fali? 5 liter ne'e fa'an 14, 13. Agora 13. Ida Aqua ida boot ne'e? Aqua 50 sen ne'e fa'an nakonu 4 dolar, la nakonu 35. Ida Aqua boot? Aqua boot ne'e mak ne'e? Aqua ida ki'ik, ida. Ki'ik ne'e be 1 dolar 50 sen. Antes ne'e, maun sira hola hira mais ou menus mina-rai husi Pertamina? Ami hola be bidon ida-ida de'it. Bidon ida hira? Hetan 530. Ne'e uluk, ya agora? Agora, agora. Uluk? Uluk 320, 340. Sa'e maka'as. Sin. Ema hola ka lae? Depois de mina-rai folin sa'e ne'e ema hola? Hola. Mas hanesan uluk mina-rai folin sei tun ne'e, ema hola barak liu? Hanesan de'it. Hanesan de'it. Sin. Loron-loron ema hola di'ak ka? Hola bidon ida loron tolu, ou haat. Ne'ebé nia manán la boot? La barak ida 20 resin, ou tun fali mai 15. Kada bidon? Sin. Kada vez be iha, bá hola iha halo-laran ne'e. Kadang-kadang 1 dolar 10 sen, kadang-kadang 1 dolar 20 sen. Nia sa'e tan, sa'e tuir tan, 1 dolar kuarter. 1 dolar kuarter sa'e to'o 1 dolar 50 sen. 50 sen sa'e to'o 2 dolar, 2 dolar 20 sen. Agora sa'e to'o 2 dolar 20 sen. Sin. Bidon ida maun sira sosa hira? Tomak. Bidon ida ka? Ne'ebé iha 528 dolar. Agora 528 dolar. Ita seidauk selu ema nia kareta, ita aluga ema nia kareta atu bá. Antes ne'e maun sira sosa hira? Antes ne'e hanesan be, mak ohin ha'u esplika ne'e. 200 resin. Ya, ne'e kan iha 1 dolar 10 sen. Berarti nia iha dua, ita kali to'o ne'e. Nia iha 200, 1 dolar 10 sen, kalikan be 200 liter, berarti 220 liter. 220 dolar. 220 dolar. Ya. Pois kan biasa iha bidon ida kan 245 liter. Agora fa'an, agora daudaun presu mina folin sa'e ba 500 ne'e, kada 5 liter ne'e amá sira fa'an ba hira? 5 liter ne'e ami fa'an ba be 13 dolar. Uluk hira? Uluk ne'e ami fa'an ba be 8 dolar. 8 dolar. Aqua boot, Aqua boot ne'e? Ne'e ami fa'an ba be 2 dolar, 2 dolar 50. Mas agora sa'e? Sin. Agora sa'e ba hira? Agora sa'e ba be Pertamina 2 dolar 20 sen, ami sa'e ba 3 dolar. Oh, sa'e to'o 3 dolar. Sin. 1 liter ne'e agora 2 dolar. 3 dolar. 1 liter mak agora fa'an tiha ba 3 dolar. 3 dolar. Sosa 2 dolar resin. Ema sosa ka presu mina rai sa'e ne'e, ema mai sosa ka lae? Sosa. Sosa. Sosa mais la hanesan be uluk. Uluk ne'e ema mai sosa ba dehan. Agora ne'e sosa ne'e só konforme ema ba osan iha mak mai sosa ka. Tanba karun ne'e. Karun. Agora daudaun amá sira bidon ida-ne'e manán uitoan de'it la barak. Não, uitoan de'it la barak. 20. Selu tan ema nia kareta tan. 20 dolar, 30 dolar. La hanesan uluk, sasán sira fa'an la hanesan uluk. Uluk ne'e fa'an ema hola di'ak. Maluk sira, tuir observasaun ne'ebé Ajénsia Tatoli halo iha sentru abastesimentu kombustivel sira iha kapitál Dili, no mós fatin fa'an ka fatin negósiu mina-rai sira iha parte Delta Dili nian. Ami nota katak iha bidik full tanks Unipessoal LDA gazolina ho presu dolar 1,44 centavos, gasoil dolar 1 centavos 54. Iha Mega Petróleo gazolina dolar 1,49, gasoil dolar 1 centavos 65. Enkuantu iha Pertamina Eto gazolina ho folin dolar 1 centavos 44, gasoil ho folin dolar 1 centavos 53. Borala gasoil ho presu dolar 1 centavos 54, no gazolina dolar 1 centavos 44. Enkuantu Pertamina sira iha área hudi laran nian, gasoil ho presu dolar 1 centavos 65, no gazolina centavos 1, ami hakarak hateten gazolina dolar 1 centavos 49. Tuir no mós maluk sira, kona-ba presu mina-rai nian, tuir observasaun ne'ebé ami halo, ami nota katak daudaun ne'e presu mina-rai litru 5 ho presu dolar 14, kompara ho antes ne'e dolar 8. Enkuantu litru 1 dolar 2 resin, antes ne'e dolar 1 centavos 10. Presu ne'e sa'e maka'as tanba impaktu husi presu mina globál. Lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.